selamat siang. Bertemu kembali dengan saya Biji-Bijian. Di sini saya mau review nih mesin badai 500 kilo. Nah, mesin badai 500 kilo ini seperti apa? Kita langsung review aja yuk. Terus ini adalah komponen panel yang terdapat pada mesin badainya. Ini yang pertama adalah tombol saklar. Nah, ini tombol saklarnya. Fungsinya untuk menyalakan dan mematikan mesin. Terus kalau yang ini itu dinamakan dengan termokontrol atau suhu ya. Ini fungsinya untuk mengatur suhu yang ditentukan. Lalu kalau yang ini dinamakan dengan timer atau waktu. Oh ya, untuk mesin ini sudah dilengkapi dengan stiker kita. Ini stikernya. Lalu ini ada kode mesinnya juga ya guys. Bisa dilihat ini adalah body badgernya, 4 materialnya ya, bisa disebut begitu sih. Terus sudah dilengkapi dengan kasa badgernya. Ini tempat materialnya seperti ini. Nah, seperti ini. Ini aku mau ngasih tahu nih keseluruhannya seperti apa. Nah, seperti ini ya. Ini kalau dari samping seperti ini. Nah, ini saya beralih di bagian belakangnya. Untuk bagian belakangnya seperti ini detailnya, fungsinya untuk pengambilan material yang sudah kering. Nah, seperti ini. Oh ya, untuk cara menutup dari mesin badger ini sangat mudah sekali loh. Kita tinggal ambil tongkatnya ini. Ini bisa disebut dengan tongkat. Lalu kita tutup aja. Nah, seperti ini. Tutorial yang kedua, ini sambungkan steker pada arus listrik. Timernya sesuai kebutuhan. Terus termokontrolnya kita atur juga sesuai kebutuhan ya. Nah, lalu kita atur tombol saklar. Pada saat keadaan posisi menyala, ini adalah suhu yang terdapat pada mesin badger 500 kilo seperti ini ya guys. Lalu ini adalah suhu yang kedua kita. Nah, seperti ini. Oke, kan kita sudah tutorial nih. Nah, ini pada saat timer mencapai waktu yang ditentukan, ini ya timernya. Lalu kita matikan tombol saklarnya aja. Nah, seperti ini.
Oke, terima kasih sudah menonton video review kami tentang mesin battery 500 kilo. Jangan lupa ya kalian komen di bawah sini dan like dan subscribe YouTube kita.